NOTUS 50 mg SR tablet, öksürüğü baskılamak için kullanılan bir ilaçtır. Etken maddesi butamirattır. Bu ilaç özellikle kuru ve inatçı öksürüklerde etkilidir. Ne için kullanılır? NOTUS 50 mg SR tablet, aşağıdaki durumların tedavisinde kullanılır. Kuru öksürük, tahrişe bağlı öksürük, gece öksürüğü, öksürük nöbetleri. Nasıl kullanılır? NOTUS 50 mg SR tableti doktorunuzun veya eczacınızın önerdiği şekilde kullanın. Genellikle yetişkinler için günde 1 ila 2 tablet kullanılır. Tabletleri bütün olarak yutun, çiğnemeyin veya kırmayın. Yan etkileri: NOTUS 50 mg SR tabletin bazı yan etkileri olabilir. En sık görülen yan etkiler şunlardır: mide bulantısı, kusma, ishal, karın ağrısı, baş dönmesi, uyku hali. Daha ciddi yan etkiler nadirdir ancak alerjik reaksiyonlar, cilt döküntüsü, kaşıntı, şişlik veya solunum güçlüğü gibi durumlar ortaya çıkabilir. Bu tür bir durumda derhal doktorunuza başvurun. Uyarılar ve önlemler: NOTUS 50 mg SR tableti kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza herhangi bir alerjiniz veya tıbbi durumunuz varsa bildirin. Hamileyseniz veya emziriyorsanız, NOTUS 50 mg SR tableti kullanmadan önce doktorunuza danışın. NOTUS 50 mg SR tableti çocukların erişemeyeceği bir yerde saklayın. Önemli not: NOTUS 50 mg SR tablet, reçeteyle satılan bir ilaçtır. Bu ilacı kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Bu bilgiler sadece genel bilgilendirme amaçlıdır ve doktor tavsiyesi yerine geçmez.